Hitia jong hi, hitia hi, ikibulu jing ham kati, khatvei kiuse jong hilou, nivei jen nalai. Meithai chaga tent sunga chu ipi um dong. Imacha umlou pi chu mem. Imacha neilou kei bou chu mem. Ti, neh le don, ahilou le keima kadu kangai khat jong kichoh nom lou hela kana kicontrol a. Tua ikigopi kati le, kei jong kalungthim na behseh na pet ta chu. Chate ho hi themjilna lampi a najo chan ana pan ana lam ti. Kei jong hiche tua apam lou nunga kanei natoh natham, ijakai gentheina jouse toh kan kom a. Tua hi kum 5 apha ahitai. Kipa umin, tunia hitobang phat pha eipeuva, video ho athah sem kit thei dinga phat pha eipe masapen Pathen thangvah in um hen lang. Tengle nidanga chu ahile mi minthang ho, celebrity ho tamtah in houpi jiuvin, hijongle tunia hi, sopinu, Nu Kikim na. Ama, a insung u, gucha hon ana luna chung uva, social media hung viral mama jing khat ahin. Tunia hi, itobang banga hung potdoh ham ahiloule ichan geiya ahung, itobang a hi ahin guhdoh thei u ham, chu tobang hi ti tamtah ahelou, confuse atam uvin na, hiche a hiche hi, tunia hi kahin doh chen ding hin tin, tengle, tamtah in nahin seiyuvin, donation ho bolpeh ding ti thu ho jong nahin seiyuvin. Hiche hi, ken jong lem kasa thouvin, ajeh chu, genthei tah a um ahi jeh hin, ponve ho penom jong tamtah um in chu chu, tunia hi, hiche video kahin bol jing lai uva hi, apenom hon jong, keinin contact a neihin peh thei ahi ti chu, ajole, screen share a jong, screen a jong kikoi in tin number ho kicall theina ding ti ho. Tengle, donation chungchang thu ho jong ajole kisei ding hin tin. Ipi le amasapen in na, nangma kiphonlhahna ti dem, namin hi ipi ham tengle, tua hi naumna veng u jong hin sei in lang na. Tengle, insung itobang bana kimanchah a, insung a mi ijat naum ham ti hi amasapen in sei le chun na. Keima chu le kamin Hoineikim Haokip ahin. Tua kaumna hile Lamka, Kaprang Molsophai a kamin na. Ginchat lou beh in. Insunga kaumna hon chu le kei le aneonu bou hi kaumin tu le tu hin. Ale tua kei jong hitobanga insunga min jong eigonte jong kana tipon, imacha kana gelpha pon na. Ahile kilom lou tah in hitobangin kachunga thil alhungin. Ahile kei jong hiche ka in akisuh hong ni jingkah hi, hi in a hi an le tui kakihon hana. Kachanu toh kaum hon ahin. Ahile kanu hin phone in bol a hung suh o eiti a kei jong kache suh un. Hiche kache suh pung chu pung 10 ahin. Ahile kei hin nilhah langa kache tou va, kot so chu kahe le. Ahile kot chu iti sei dem, aset tah phat in kei jong katija behseh a pet in chun. Kei jong kamo din got kigot jingin ahile. Ipi ti a, ipi ti tam ta kei jong kot hi kisem phat nge tia hi. Kathi u phu hi kalahdoh a sehcha ho, ipi ipi ho kalahdoh a kasem phat got teng le. Kasem phat got le. Sehcha um tapon, kathi ngahna ipi ipi ho chu kathi ho jong umlou hen na thing bana sei da. Ahile chu phat kei jong sung langa chun kalut in. Kakhiba chu um nam tia kei jong. Khiba chu kahol le, chabi kala kit in, chabi kala chun, kei jong so chu uphu chabi chu kaga hon kigot kit le, hichu akikal kit tan. Kei jong katija behseh in gangchal chun uphu chu kaga sondoh in, kakhiba koina chu kavet le um tapon. Kalungthim chu kagel a le, hah kasah dan dan chu, apet chun kei jong kho helou seh in ti chu kam iti dan a. Katin kei le kei chu nopmo kasa in. Kakigel a hahsa kasah chu. Kin hiche pet tah kageldoh chu adang umpon. Kacha kanao toh Zogam hoilai mun hijongle. Toh thei thei kahin toh a. Athem, athem a kan kikhol, kan kikhol a, chi khi bathroom kan kichoh doh chu. Ka nungah lai in kan na dei mama ne vang ka kichoh doh jou pon. Ahin tu 10, 20, 100, 200 hi tia chu sa le nga ka neh ding. Ka du ka ngai ei lou le ka chate neh ding kisan jong ka kisim uva hi tia chu. Ka na kikhol le. Na na lam doh na. Kin chol le na nga. Ka na kilem doh a. Kin ka lungmonpi, thil dang ka lungmonpi pon. Hiche umlou chu ka gel a le. Hiche pet umlou chu ka gel a le. Ka chate neh le don. Ahilou le keima ka du ka ngai khat jong kichoh nom lou hi la ka na ki control a. Tua i kigopi ka ti le. Kei jong ka lungthim na behseh na pet ta chu ka insunga chun ka peng jing in nei le. Na ka sa val si. Hou chi nga sei naonu bou toh hin ka um e na ti na. Pa hi itobang ipi ti ham nangni bou iti dan a na um ham ti jong ni neo khat in sei tang o na. Tua kei nao neo toh ka um na hi le. Ka chate hi cha ka na hi li ahin. Khat hi le li ta na pa te koma a um in. Ni hi Molnom a a um in. Ajeh chu apa thi thi uvin ken ka khotna toh le ka na kisukha toh le ka hahsat ka genthei jeh chun. Hitia chu mi khotna Molnom a khu ka na koi ahin. Abanin aneo teni chi hi, tua aneo nu hi le, apa umlou nunga, apa in tuisi cha in dalhah pi. Iti dammo a na i khat ham ama chu? Apa chu damlou a thi hin gulpi in asem ahi. Chulai a chu apa in chapang ho hi kei ka thi le ka hin Pathen thu hitan. Chate ho hi thin jilna lampi a na jo chan ana pan ana lam tin. Kei jong hiche tua apa umlou nunga ka nei natoh natham. Ijakai gentheina jouse toh kan kom a. Tua hi kum 5 phai tai. Ahin tukum sunga chun lekha chu ka simsah jou tapoi, gal le tol toh, sum le pai umlou toh, lou lho thing pu ka bol thei lou phat in ka chesah lou tai. Ipi dammona na nei ham he u nang? Tua hi. Tua hi ka dammona dang ahipoi. Sum ka lo thei lou, sum ka hol thei lou. Mi lou a phai le a kon ding ta sum kihol a kache. Mi ka toh jong le kon ding ti ka mu pon, tulai chu min a sopi, a sopi bou kikou lai hitan. Kei ka sopi in phai le nei umlou jin kon ding ti ka he pon. Hitia chu genthei tah insunga ka chanu toh taona a ka hin man, ka hin man hana. Ka le chilai a hon dem lou ting le kan khuti a ka che ji a. Hiti chun ka um hon in ka la le ka kigel gel jin. Aseina ji am he ka genthei dan chu. Abona sei ding apung lut ding. Chate, pa umlou nunga hi chate hi itobang bang hi nana vetkol a, itobang bang na ho nana toh ji am he o? Ken chilai a chu apa umlou nunga na kana toh. Apa chu dam lai chun ama neh thei, Chinese a neh thei, sem thim khat ahi ti chun. 10,000, 20 ho, ti ho vel ana lo jin. Bangalore la jong ana che jin. Chutah le phaidung a na ana tong jin. Hiti chun apa um lai chun nomsa tah in ka um in. Ka chate hi nitin a school ka kaisah ken, an le tui phatechan ka ven a, ka vetpi a, apan jong phatechan a, hitia chu sum le pai in thotna Pathen ging khencha ka na mu hin. Tuna apa umlou nungin ken jong ka gol toh toh ka tong in min lou abol in, lou tise le pahcha lei ho abol ji chu ken kana bol in ahile. Keima Amen. Ale ka ji athi phat in chun kei jong min lou alho tile. Naosen hi tua neonu hi apan, adammo laiya tuisi chai ni koipi chu. Tua hi ka nei a kum 5 hitan. Hiche ama umlou sungsia chu lou kon, sum lo, pai lo hitia chu. Aneonu hi, hitia chu mi lah a genthei tah a kang khosa in, ka chapa ka vekol in, ka chate ho hi. Apam lou nung a chun cha hi li kanei hin. Kachate thum chu ahile apa ten pasal pa chu li tana hiti khun ave ko louvin. Ni chu ahile amasa apa damlou nunga keima kakisukha toh ahile. Hitia chu keima sum kahol thei tapon. Chule hichea chu lai muna ho kana koi hin na. Lamka Molnom lai hon kakoi nei le. Tua hiche neonu toh chun ka um in. Neonu jong hi lou lho thingpu, gu le mei kai, dai kai noiya, kamu langa kakipoh a, kanu langa kabag kakipoh a, plastic pon kakisilai ta chun a kahin toh a. Mi kimkhat gel hen lang le hichu ho jeh chu ati di hin na. Hichu ahi di poi hi nge mi usin abol le. Ahin, hiche thu hi sei dinga le mi usin kioimo thei, koima thim chang mai thei, chang lou mai thei. Hiche thu hi lou lho chungchang thu kisei ta ti hen lang le. Office kai mi ahilou le, sepai ti ho, vel mi ho, ahilou le, MLA bol ho, them ho, ho bou hi sum thing dinga um in na. Ahin, amun tina mi jousen hiche hi ahin bol phat na chu, hop som in api jin pastor hon lhandoh na ne, abon a lun ma nei tai na. Hia chu Pathen lhagao thuphon hung ama Pathen in eilungsetna jal louva chu, o a ing ve louva. Hiche kana gam sunga hin hitabang hi, iti sei ta, thil theng lou um ta jeh chu ka lhagao in ka um thei tapoi. Ahuti le hepa, kei chilai ta chu ipi ti kakigel am ti le hepa, kei meithai chaga genthei kahin, iti le kathi kahin la kisei thei pon. Hiche na hi tong da ing katin. Bol thei thei hepa, bol ta ing kati, katin hitia chun kalungthim a ima jouse chu kangam lha hin ahile. Tua, agal le tol jeh hi chu o jong hung kija hin na. Ahile, icha hi ken, toh de tham de, kihol nge kati min phai le alhouvin, kang le jong alhouvin. Ahile chu la hi nikho tha kei jong kilo dinga hi kei lou nei, ahilou le. Hitia hi kache jin phai le nei ho koma kache jin ahile. Amahon. Tulai chu min asopi sanggam na, mipi sangan atin asopi sanggam jo jo kihol ta nei le. Kei kasopi kasanggam chu phai le nei umlou ta, jeh nikho tha lona di um, amon alho lou jeh chu kei jong kalo thei lou ahitai. Insa hon jong min asopi chacha bou jugali ham na. Hitia kibol le, kei chu kona ding hilouva, hitia chu kana um hin kagenthei dan chu, ahivangin. Kagenthei vangin thil phalou kiti vang chu kabol poi, Pathen jal in kakipah e. Nang nakisukha ti chu iti nang nakisukha am? Chilai kakhon, chilai kakhon hi na. Chilai hi tanei. Achutah le chilai jong dak kanei. Hichea chu naham katoh thei talou. Tua hile akum lang hi phat na chu naham jong katoh thei ahin. Tun vang khoh tapoi na. Chipet kisukha koma chu. Apa umlou toh le ilunggel sang hin. Mi hetlouva kithim kaka jing, mi hetlouva kithim li soso jing, kon la ihetpi lou. Min Kim nadam nam eiti le. I kadam e ta. Mai lhei silsel a ivet vang chu ilungthim chu. Kap nom kilhi soso jing na, asa hi. Tupet na hi, neh le chah ho na langa ipi ipi natoh ji ham le? Tupet na hi, kona ding kahe. Phailei hin at ding ho hi kavet kit le la. Kona dinga kakisei kit le la. Koiman la. Tha adei kit pon ahile, kei jong kona ding kanei hin. Dei o nang le chun, tha 300 400 jong le na. Kona ding chu kahet ding hin, imacha kahet lou. Ahivang mi dang banga, hibanga hahsa tia, gampam a natong a che ding kati kit le. Kache lou, kathip lou toh. Kati kit jin. Tohmo chu vang chu kilhung lang le kinei da ponte toh. Chu katoh thei din ahivanga. Hiche lang momo hung kalunga umlou kei deidan hile. Sum 2000 3000 cha hijongle. Iti sei ding, lou beh khat kilho a na. Be ho ipi them them ham kitu a hitia chu um di joh chu kadei joh hin. Mun chom che sanga. Mun chom kache le kachanu kangai ding, kakah kah jing kit ding, kalung hal hal ding. Ai, kahet ahi e, ahahsa e. Ahahsa val behseh e. Ipi pi tam he u mang chu hiba jong chu jo chu neokhat nan sei na. Hiba hi ijat man ham tin le ipi pi ham adang man ho ham sei tum. Hiba man, hiba chu le thum ahi. Khatna chu le 10000 le 50000 na jon. Hiche hiba chu bului mong mong ahi. Ahiva chang 100 val jen jen i ol a le ol hing se se. Ka olna jong um nai na, photo ka kikap na. Ti chu, ka chonna nu chu, kei banga genthei hahsa a tepi in, jenna ding anei hi uva, hitia chu, ahung johna, ka kichoh hilou jeh a jong, pasal ei nuisi ham. Tia jong ka kigel a. Tia jong hi, hitia hi, i kibulu jing ham, kati khatvei kiusi jong hilou, nivei jen nalai. Meithai chaga tin sunga chu ipi um dong. Imacha umlou pi chu mi. Imacha neilou kei bou chu mi. Ahin kin. Ei gu ho koma hi ka seinom khat chu ipi ham tile. Kei jong ei het diu e. Mun tina mu diu ka hetan na. Ka thil, ajo chu hin sei di hin, tu hin sei, ka geldoh in ka lung amot ji chun, aum peh peh in hin seidoh tena. Hiva ka o hi, ka o sung si a chu, hichi ka hiva ona imu pa hin. Kei hi, la khat lai lam ka hulanga mithi Sanabil Baja mi na ni kithat umin. Hichi lai ta chu kei hiva chu ka o ko mai la ka nu in. Kikoi doh jou le na no khat in. Na that nin tin jou le na lahpeh inte eitin. Hichi lai ta chu aman eimu mu kom ahin na. Ahile ka nu jong koi ta ne ti phat na chu ka koi nei le, u phu sunga ka kikoi nei le. Ama hin ka hiva o hi ka chi su ka chi to na hi eimu lou phat na. Hichi tua hi am, in a um tai tia in ladoh pi. Hiva ka insunga jong ho komin na houlimpi na neo khat ga nei lang. Mi thil jong ijat ham khat na guhdoh ding um hitan. Na hinkho jong chu, hitan na kisah jong chu. Koima chan na deilou ding, thilhan jong na dei ponte, mihem in jong na dei ponte, Pathen jong na deilou ding. Ahin hichi, ka insunga ka thil kiu na ladoh sese hi Pathen lungsetna phatpina neitan kati hi. Lungset ta. Ipi ham tile, kin ka gim ka chol a ka na kilamdoh ahin, nangin kang khat na na kiladoh ahin, na hinkho a thi disa, na lhagao thi disa le, koima deilou um ta chu, ka thil changse hon, nangman hoinan phatnan le neitan kati nom e. Nangin jong, hichi hi neihet ahin, kei jong ka thil aman ipi ti chu, kin koima cha ginmo tum ka nei tapon na. Ahin, hichi hi ipi ham tile, kei jong ka lungkham tabehseh jingin, taona ka kimansah le chu chu ka he in na. Amaho nang hoitah sel a na lhatna na touna amu, na lutna pot amu ahi. Ati nangin na hepoi, koi pen ngot ham ti jong na hepoi tin. Hichi chu, thu chu ga sei ta di lang. Gucha hon ka in a thil na ladoh changseu chu. Na hinkho lhom kei uva, na gucha sot lou diu jong. Pathen in adeilou, mihem in adeilou. Koiman adeilou ding, na insung mi jong nadeilou ding, na lhat dan. Hijeh chun ken, nangho koma kahin seinom chu ipi ham tile. Muntina mi thil jouse nan go a, kei tabanga kap mau nam khante. Ahin kei thil naguhdoh changse vang, phatpina nei inlang, anung aban teng Pakai Pathen min jal le bol tahen kati nom e. Ajeh chu, lhisona le kana lungkhamna kiti hi mo thu ahipoi, thil neo ahipoi. Na, hiche kei thil jeh a kona chu muntina thil mi nan gu ta jongle, aphatai, kei a konin vang kisemthahna neitan Pakai Pathen min a chu chu no. Ken ka thil chijat nagu uva vanga kamchang khat na jong ka hahselna um naipoi. Ka hahsel khapoi, ka sam khapoi. Ka ngailut joh nahi. Ipi jeh a ka ngailut joh ham tile, nathi a le vangam nalut lou ding pa jeh a ka ngailut nahi. Hitabang ho chu Pathen dei hipon, Satan natong nahin ka ngailut nalai in. Pathen lama kiheidoh johna neitan, ka thil nagu changsen phatpina lungkikhelnan neitan ti hi keiman ka vailhah nom e chi. Ponve ni bou akoi na. Ponve chu tua ka bia. Ijat ho tobang ahi deu amang. Kei jong hitia chu sim jong ka sim to sese, ka van jong ijat mo ham jong ka hepon na. Van jong chu bright chu hi chu ti hi dimset ahin, van jong chu itia chu ahoi diu diu, apha diu diu ti chu tamchen ta, aphalou changse dim a khun, dip kiti le more bag nga khun ka koi na. Adangse chu ijat itiam jong ka tel pon. Ponve jong chu ka tel dih poi jeh chu. Ana tel lang ka het dih, amasin ka pe thei dih na. Chu ka pe thei dih tai. Van jong chu van lum sese jong chu ladoh dan ta chan na le. Hinge hichan chu hung hin tin. Oh, nang kipa thu ho nasei nom a na, ngailu tamtah um uve. Mo koma kipa thu nasei nom a na. Phat kan pe. Hinge, keima hiche social media, YouTube la jong nei na mu uvin, nei na ngailu thei lheh uvin ka kipah e, ajeh chu ngailutna kiti hi Pakai Pathen a kon ahi. Pathen na het jal louva, genthei leu vai nu meithai chaga nu nei lungset nauva, nei kithopi nau mo ka kipah e. Ipi ham tile, kin mi ka kithopi le nom ka san, ka hinkho nom in, ka kipah in, ahivanga, min i kithopi diu ka gel le, kei jong hi, mihing khat ka hi jeh chun na, ka jachat e. Thil nei ho chu hinge phone via chu ni bouseh ka nei sang khong chu thum le li jong um nante. Ahin i chu chu nei boipi da ven la, ni ngailut nau ka kipah e. Ajeh chu nangho jong Pathen in phattheina boh hen ei ngailu le ka chunga ei khoto jouse na bonchauvin, YouTube a ve jouse, ei ngailu jouse chunga ka kipah e, Pathen nangho jouse jong na lungset nau hen, kei nei ngailut tabang uvin, Pathen jong nangho na ngailu hen, phattheina boh hen, na ji na chate toh damsel sel in um khom uvin la, lung kitoh tah um uvin lang, ajeh chu ipi ham tile, ngailutna hi Pakai a kon ahi in na, kei nei ngailut hi ka kipah e, kin hichu chung chun a Pathen koma phattheina ka thumpi in, kin ka deipen jong chu kan sei tan na. Lungset tah in, nei kithopi diu jong chu kipah men ahivangin ka kiphalam e. Pathen phatthei boh toh mihem thilpeh akibang poi, kei jong ka he e. Pathen in phatthei aboh te chu iti hoi a hoi tam, aseina ji seina jam lou hi, ahoi dan aphat dan chu. Ahin tunia kei nei lungset nau le nei khoto nau, nei mu nau ho chu ka gel a le, ka kipah in kei jong nangho jouse na mel jong ka mu jou pouve na. Ahin chi ka thusei a, ei ve jouse hin, ka houlimna hi, nangho jong na het ding, kei jong ka het ding ahin, kei jong houlim ka hi, nangho jong nei mu diu ti ka he tan. Nei khoto nau ho hi, ka kipah e, ka lung alhai e. Achuti le, chulai a i naopan jong i khotopi mama jingin. Gim le chol a umna kholong pi a, na phone number jong neilou hi la, hita hi hung lhai jal a eing holdoh hi ka gel le. Pathen thilbol jong hinte. Ajeh chu Pathen apan louva le, ima lolhing lou ding, ama Pathen panna jal le, keima gimna chu Pathen jal a hetna, ahilou le, ei lainatpi nangho jal in jong Pathen aume ti jong ka hen na. Ipi ham tile, nangho khat le khat kingailu uvin ti jong na. Ijeh chu nangho khat le khat kingailu. Kingailu kiti hi, ngailu chu Pathen a kon ahin, ngailutna neilou chu alem bei na, Pathen ngailu lou ahin. Nangho Pathen na hethei uve ka kipah e, kei bou hi lhinglel ka hi, lhasam joh ka hi e. Thusei dan jong ka them pon. Ka sei lhinglel ama le alhing e, ei lahpeh tauvo, ngailutna kipana thucheng sei ahin. Chan chu hung hi phot hen la, kihouna chu kipah me, kichibai ti ho. Hung damsel in e. Ole. Video chu imu soh kei diu ahin. Ka ga holdoh in. Kihouna uva jong chu ichan ham khat chu nahet doh thei diu tahsan umin lungthim, ka lungthim jong anop pon kei jong. Ka bit jouse hi a down in na. Ka lom lom di chu la ngai thei jep pon jongle, a inchen a khosa chu ka mit tah a ka ga mu hi jeh chun na. Pohnat hi um kasa mama jingin. Meithai hi kit in. Aji na dalhah hi kit in. Achate ho. Cha hi li nei hi in. Achate mi ni hi. Min le louva, ta kho vetkol sah hi in. Ajeh chu ama bouseh ahi jeh a chu, avet jong vetkol lou ahi, vetkol jou lou ahi in. Chule le, khat khu toh um khom uvin. Khat jong khu hahsa tah khu tia khu vetkol ahi in. Sei tobang a chun natohna di jong anei poi. Phailei lah a dung hoa kon ding ati jongle la, min ipi tia anopna jousea chu gam a kon jeng thei jong hilou. Min atha jong adei pouvin, ala nom pouvin ti ho jong asei in na, pohnat um mama jingin. Insunga lhung dia iga gel a le vang chun hahsa mama jing hin. Anchang hi tah atai lou le me ding them them ho jong hi anei ji lou phat u le. Anute in a hi ta khu bu aneh jing jiu ahi in. Pohnat um mama jing ahi in na. Tamtah chun nan sei uvin, donation bol ding tia le chun ama chu bol thei mong mong ahi in, genthei mong mong ahi in. Hitobang hi ka tukhah na, vel khat na hi pan pan in kei jong ka emotional doh jing in ka lungthim anop pon. Donation chu ka sei tobang a chu athot nom na um uva le chun screen a jong kan pe jing in hiche chu, lungset tah a, nam mipi te ho jong ama hin account duhdah anei thei lou jeh ahi, Kei ka u te account khat kan man ahin, kei account hi tulai hi aboi jeh hin, ka u te account khat kan man ahin cha hi, 10, 20 kihe poi na. Kithopi thei jat jat nu chu kithopi u tin, teng le screenshot ho jong nan bol thei uva, a receipt jong nin nan send pai pai thei uva le vang chu thil pha hi di hi ajeh chu, sum imu dan lhangpi u ho khat jong chu hin khutdoh a teng le ama jong ga pe ngai tei tei ding ahi in na, chi a chu, lungset tah in, i sopinu hi meithai chaga genthei ahi in, genthei tah a kilamdoh sunsun ho jong ta khum hin aguhchai peh u ahi tan. Avan aguhchai jouse chu kichohpeh jou hih jongle, ahailhah na ding Christmas jong ahi tan, avan jong anei tapouvin, von a ding sese jong aguhchai sah u ahi in, teng le ponve ho jong abon a aguhchai peh u ahi in, ni bou bou um in ponve jong chu. Hiche chu ahi jeh chun, sum le pai a kithopi thei lou hon jong, von itobang phalbi von ham, ahilou le, ponve pe nom hon jong na, a number jong hung kikoi in tin, hiche number a jong chu na call jing thei u, keinin hetsah uva ken na in uva pat na kahung kilah thei ding ham, ahilou le itobang a kihouto diu ham ti chu i vet diu hin tin, hiche chu nam mipi te koma kan thum nom na hung hin tin, i panpi doh lou uva le hin kei jong ka lungthim jong hi nop pon tin teng le hahsa mama jing in, hung kah deh deh chu nuhgui bing, ka nuhgui hi bing jing in, pasal hina a chu ni ki control ji thu hin hi jong le i lungthim vang chu nop mong mong lou hi, hahsa mong mong hi ti chu, kan sei hin tin, hichan chu kan sei na thei hin tin, nam mipi te jouse pangkhom u tin, kei a dia jong hiche hi amasa na pen jong ahi nalai in, nangho jao lou va imacha ka tohdoh thei lou ahin, nangho nahung pan teng le bou, nangho jal a hi mi kithopi thei diu ahi ti chu achaina kan sei hin tin, hiche channel ngailu a ve jouse Pathen in navangboh u hen lang teng le ahin pe ho jong Pathen in navangboh cheh tauhen ti chu achaina kan sei hin te, ka kipah e.